היום יום י ד ניסן, בדיקת חמץ אחר תפילת ערבית, מ'האט זיך געפירט ביי אונז אז מ'האט געמאכט בדיקת חמץ ערשט נאך תפילת מעריב, די זמן פון בדיקת חמץ איז דאך מיד ביי צאת הכוכבים, איז די מנהג איז געווען אז פריערט האט מען געדאווענט מעריב און ערשט דערנאך האט מען געטון בדיקת חמץ, ווי ס'ברענגט זיך באריכות אין שולחן ערוך אין הלכה די פרטים בזה. בבית רבינו נוהגים שלא לעשות את הרב למורשה, אלא למכור לו את החמץ ובערב קבלן. אין בית הרב, דאס הייסט אז ביי די משפחה ביי די רביים איז דער סדר ווי זיי פלעגן מאכן מכירת חמץ צום גוי דורכן רב, איז פלעגט זיין דער סדר נישט ווי די וועלט פירט זיך אז מען גיט דעם רב דעם רשות, מען מאכט אים א מורשה אז ער זאל קענען טון די מכירת חמץ, נאר פלעגט טון די חומרא פלעגט זיין אז מען פלעגט פארקויפן דעם חמץ צום רב מיט א ערב קבלן, דאס הייסט מאכן דאס מיט אלע פרטים מיט אלע חומרות, מען האט פארקויפט די חמץ צום רב אליין מיט א ערב קבלן און ערשט דערנאך דער רב פארקויפט עס צו להבדיל דעם גוי. באפיית השמורה ערב פסח אחר חצות היה אדוני אבי מורי ורבי נוכח. בשעת מען האט געבאקן די מצה שמורה ערב פסח נאך חצות, עס פלעגט זיין דער סדר ביי די רביים וואס זיי פלעגן אליין זיין בשעת דעם באקן די מצה שמורה פון ערב פסח נאך חצות, איז דער טאטע דער רבי רשב פלעגט זיין דארטן בשעת מעשה, ואומר גם כן הלל, בשעת מעשה פלעגט ער זאגן הלל אויכעט, והיה מפסיק גם באמצע פרק להורות בנוגע להלישה אפיה כהאי גוונא, ער פלעגט מפסיק זיין אינמיטן א פרק אפילו, דאס הייסט ער פלעגט זאגן דעם הלל, אבער בשעת מ'האט געדארפט עפעס זאגן א הוראה, ענטפערן א שאלה, אדער זאגן זאכן צו די וואס טוען דארט אין די מלאכה, פלעגט ער מפסיק זיין אפילו אינמיטן א פרק, כדי צו זאגן וואס צו טון מיט דעם קנעטן, מיטן באקן, די זאכן וואס מ'דארף טון. וואס אט אט דער ענין פון אפיית מצה לאחרי חצות, און דער ענין פון אמירת הלל, איז פארהאן א ווארט פון דעם רבינ'ס טאטן ר' לייוויק וואס ער זאגט אויף דעם וואס די גמרא זאגט אז ס'דארף זיין שלושה כיתות, די משנה זאגט אז ס'געדארפט זיין שלושה כיתות, האט געדארפט זיין בשעת מעשה פונעם קרבן פסח, און דארטן פלעגט מען זאגן דעם הלל, און ס'האט געדארפט זיין לכל הפחות שלושים, עס טאר נישט זיין פחות משלושים אנשים, אזוי זאגט די גמרא בנוגע דעם ענין פון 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 באקן די מצות, די באקן טון דעם קרבן פסח, אנטשולדיגט, און פון דעם נעמט זיך דער מנהג בימינו יא אז מען טוט דאס דעם ענין פון מצה שמורה פון ערב פסח לאחרי חצות. עס ברענגט דער רב דער רבי'ס טאטע ר' לייוויק אין איינע פון זיינע בריוו ברענגט ער אין דעם א רמז אז דער ענין פון פסח און מצה איז דאס דער ענין האמונה כידוע, יא, דאס דער חג האמונה, מצות איז מיכלא דמהימנותא, קרבן פסח איז פארבונדן מיט אמונה, און דער ענין פון די אמונה שלש כיתות, שלש כיתות דאס איז אנטקעגן די דריי מדריגות פון נפש, רוח, נשמה, דאס איז די דריי מדריגות הנשמה, וואס דער אלטער רבי זאגט אין תניא, אז כל אחד ואחד משלש בחינות אלו, נפש, רוח, נשמה, האט אין זיך עשר כוחות הנפש, יא, איז ממילא קומט אויס אז ס'איז פאראן דער ענין פון שלש כיתות, און יעדע כיתה איז דאס צוזאמען האט עס דער ענין פון שלושים וואס דאס איז דער ענין פון די עשר כוחות הנפש אין יעדער איינע פון די פון די פון די פון די שלש מדריגות, און דאס איז דער פשט אז די מצה און די פסח דארף דורכנעמען אט די אלע כוחות הנפש פון נשמה און פון רוח און פון נפש, און אט דאס איז די עבודה פון חג הפסח אז דער ענין האמונה יא, וואס דאס איז דער ענין פון א פון די מצה זאל דורכנעמען די אלע כוחות הנפש און די אלע מדריגות הנשמה.